بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Aijja Arkan Rohingya Muslim channel or mazé dui lombor part loiyóre onorar samne házir óiyi. Añí Rashid Ahmadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar agottú ek lombor part giyé history hotá loiyóre onorar loi wada dilam, dui lombor part or mazé furana furana history hotá loi abbar házir óiyum buli. Hé hísafe onorar samne aijja agiyé. Aijja hotá solibo de Arkan dec yián hottór accíl, hoçé, héçe manúic hoóñttu óite asé, ar héçe musolman hoóñttu óite aiccé. Foila cúrur mazé añára sai Arkan. Arkan hoódde yián ekkán dhoóñr dec accíl. Arkan hoi nam yián bicí furana nam, sára duniyair mazé siné. Arkan hoódde yián uttor dóin lamba. Ek somoi yián dhoóñr ekkán dec accíl, 30,000 kilomitar ola ekkán dec accíl. Yiánor dóinor címa Rengunor dháke ekkán Siriyam zaga asé, héddur, fuddáhottú Poluwa hoóde Poluwa foijjonto, uttor mikká fosím edde uttore fura Bangladec baade Indiyar hékule ziyán Asam, Monipur buli hoó héçe foijjonto címa accíl. Yián ekkán dhoóñr dec accíl. Onora e muúntu dehá zadde mep or mazé ót gorí faribá sailé. Yar baade aiyóre hono somot ai cóñço giyé goi, uttottún Feni óite dóintu Siriyam foijjonto 25,000 kilomitar loiyóre dec accíl ek somoi. Yar baade aiyóre ehón ziyán Arkan asé, ziyánore tará Rakhine State buli hoi nam diyé. Dóinor címa óilde Guwa cóor, uttottún Bangladecor címa. Yián óilde 14,200 kilomitar tokriban. Tóile yián óilde Arkan, e Arkanor mazé manúic hoóñttu óite asé. En hoilé kessú tarík, history zanoiya murubbi ókkole hoódde, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor age nobi accíl de, íba óilde Isa alaihissalatu wassalam. Isa alaihissalatu wassalamor 2666 bosór age óite e Arkanor mazé insánor bodobot asé, abad asé. Ar bas history zaniye hoódde, Isa alaihissalatu wassalamor age ziba Musa alaihissalatu wassalam accíl, ziba Feroinnar zomanat. E Musa alaihissalamor fore Isa alaihissalatu wassalamor tokriban 3000 bosór age óite Arkanor mazé insánor abad asé. E hotá iín faa giyé de hoçé, Armagan hoiyóre uggwá kitab, híbar 98 sófar mazé, ar Mokhtuta hoiyóre uggwá kitab, híbar 9 sófar mazé hotá iín sailé faa zaibo. Tóile yar baade ala aiyé añára musolman hoóñttu óite héçe aiccé, Islam dormo hoóñttu óite aiccé. Héen saitó sailé history kitab ókkolor mazé lekédde 680 Ingirazi óite, 680 Ingirazir mazé Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur fua Muhammad Hanif uggwá accíl. Íba 670 Ingirazir mazé Korbolar lorair mazé Yozid loiyóre hoçiyóre mikká nizor lou lockor loiyóre gilgói, héçe zaiyóre Arkan foijjonto zai foóñiccíl goi. Arkan foijjonto zai foóñicce goi de hé somor mazé Arkanor mazé ziba Mongdu ar Busidongor mazé Hala fár asé, híyot zai foóñicce goi. Hé somor mazé e fár híbar mazé hodún Kala Bani hoiyóre manúic accíl, ítarar óit fare tarár nam loiyóre Hala fár mochúr ói giyé. E Hala fáror mazé hé somot uggwá maiyafuaye koum híinore hókumot gorédde lof faiyé, zibar nam or mazé history kitab ókkolor mazé kessú ektelaf ói aiccé, kessúye Kuya Pori hoór, kessúye Koriya Pori, kessúye Kaya Pori hoór. Íbaye hókumot gorédde héen lof faiyé. Tóile hítarar loi e maiyafua óite maiyafuar lou lockor loi lorai goijjé, lorai goríyore Muhammad Hanif zittíl. E fár híbare aijó foijjonto Kaya Forir Tongi héen hoó, Hanifar Tongi héen hoiyóre mochúr. Yá Haya Fori hókumot goijjé, hétolla Haya Forir Tongi hoiyóre mochúr, ziyán Mongnoma farar uzu uzu ottú murar thúñça asé, híyanore. Onora ere fotór mazé dekíba. Tóile hé thúñça híyanor mazé maiyafua íba táke, hétolla Haya Forir Tongi hoi mochúr óiye. Yar baade Muhammad Hanif zaiyóre lorai gorí ziti, Muhammad Hanife hókumot goijjé, hétolla Hanifar Tongi hoiyóre aijó foijjonto gura fuain uddúa zane. Yar fore Muhammad Hanife Haiya Forire Musolman banai cádi gorí zindigi goijjé. Ítara yar age e Halabani koum Háiya fori hítara suzzo fuza goittó héngor. Tóile Muhammod Hanife fore aiyóre duniyaidari cúri di Allar ebadotor mazé mocgul ói accíl, zindigi bosór guzaiyé. Toi histori ma lekédde tarár, e taráttun óiye dé manúic iínoré Ruáingga hoiyóre hoó zar. Tóile hítarar age dec yían jin forir razdháni soillé, hókumot soillé, hétolla zaga yíanoré, e Arkanoré Rakkapura yó hoitó yar age. Hotá iín faa za hoçé buli hoilé, jonab Kholilur Rahman Kholil Ukil saábor kitab Tarikhe Islam Borma wa Arkan, íbar 25 safar mazé sailé laf fa zaibó. Maulana Saidullah Muzahiri saábor Resala híbar 4 safar mazé sailé hotá iín laf faiba. Yar baade aiyóre 725 Ingrazir mazé Arkanor dhi ókkolor bútore uggúa dhi accíl dé Hentawoddi hoiyóre. Hentawoddir mazé musolmanor hókumot soillé dé yían histori kitab ókkolor zoriya laf fa za. Tóile Hentawoddi hoóde Rengunor éçe Tongur faár félai doóintu Rengunor ata hañsor dhi ókkoloré Hentawoddi lekitó, Hentawoddi hoitó. Tóile Hentawoddi dhiyar mazé musolmanor hókumot soillé Arkanor dhiya Hentawoddi héng hoilé buzá zadde Arkan héçe foijjonto accíl dé yían forman. Hotá iín faa za hoçé hoilé Muhammod Taher Nodwi saábor kitab Sarzamin Arkan ki Tehrike Azadi híbar 67 safar mazé hotá yían laf fa za. Yar baade aiyóre 760 Ingrazir mazé tokriban hé somot Rosul sallallahu alaihi wasallamor sehabar bútottún Jolilul Kodor sehaba, zibár nam Wokkas ibne Malek rodiyallahu taala anhu. E sehaba ibár híne hayator mazé ibá zinda asé dé hé thaimot Arobor mazé raza accíl dé honnúa Harun Rocid Baccá, zibá maruf mochúr, zibá Holifaye Abbasir 5 lomboror holifa accíl Arobor mazé. Tóile e zomana yíanoré Korone Awwal buli hoó, Arobir mazé Korone Awwal, foóila zomana, sehabar zomana. Hé thaimor mazé Arobi sódor ókkolor zoriya Arkanor mazé Islam dormo foóñiccé. Hotá yían faa za hoçé buli hoilé, Arkan Rohingya National Organization, KSA, uggúa tonzim, híbaye mace mace kitab niyalaitó, e híbar kitab 2002 con, Ingrazi. Hijri óile 1428, 1428or Jomadil Ula macor zibá macik kitab niyalail, híbar 30 lombor sófor mazé hotá yían faa za. Aró lekédde, furana zomana óite Arkanor fañscó ókkol loiyóre, Arob decór fañscó ókkol loiyóre bicí bála taalluk accíl. Arobor musolman holifa ókkol ziín guzoijjé hítara loi Arkanor raza ókkolor dormiyanor mazé siñçí fottor loi taalluk accíl, hádiya tádiya diyató iínot hádiya di feçáito loito iínor taalluk accíl, ar siyasotor laine, tejara códorir laine, héndilla ek decóttu ek decót beraito aito de ofot ókkol, dhái ókkol, héndilla asá zaba accíl. Ki loi? Arkan dec loi, Arob dec loiyóre. Aró lekédde Arkanor raza ókkolor dorhás goronor zoriya Arobor musolman holifa ókkole dawot doiya ókkol, dawot doiyar ofot ókkol, dhái ókkol Arkanor mazé di feçáil. Ei dawot doiya hítarar dawotor zoriya, hítarar tobligor zoriya Arkanor mazé ziín furana abad accíl, 3000, 4000 bosór age óite e Arkanor abadi ól ítara musolman óigil goi. Hotá iín faa za de hoçé, Arkan ke Rohingya Musalman aur unki shahriyat ka masala. Amin Nodwi sábor kitab, íbar 3 lombor sófor mazé hotá yían faa za. Híyar baade aiyóre ala Rohingyare Rohingya kiyólla hoó. Hotá yían lekédde 788 Ingrazir mazé. 788 Ingrazir mazé Arobi sódor ókkol sódorir laine honó zagat giyé de héçe tufane faiyóre jaáñsore dase báñgi suri Arkanor mazé ouzail, Arkanor dhiya ókkolor bútore uggúa Rambere dhiya asé, e dhiyar mazé ouzail goi. Tóile zettór mazé ítara 25, 30 boiyare mari norom gorí felaiyé, Arkanor Rambere dhiyar mazé ouzzil goi. Tóile e Arobi sódor ókkole uoror Arkani maincóre dekíyore raham, raham, erham, erham en hoil. Tóile hítarar maáni ki hoil de, añára dase tuáne maijjé, añára bicí musibotot foijjí, añárar ekká raham goró, en hoitó saidé. Arkanor maincé hotá hín no buzé, tará ki guman goijjé, koum iínor nam Raham afde holla. Iínor nam Raham de holla. Tará híkka andaz goijjíl, tóile tará uiththé de hítararé Rahama hoitó, Rahamiya hoitó, en goitté goitté Rohingya nam fari giyói. Te Arobi códor ókkol héçe zaga Arkan beci zorhais deki, beci cúndor deki, maincór akhlak bála dekiyóre tará héçe tágil goi. Manúic híinoré Arkanor maincé Rahama hoitó, Rahamiya hoitó, héen goitté goitté Rohingya ói giyói. Tóile héçe Arkanor bacinda ókkol ziín tarár zoriya musolman óiye, hítararé yó óde Rahama koum, Rohingya koum, héndilla maruf ói giyói. Hotá iín faa za de hoçé buli hoilé, Tarikhe Islam Borma wa Arkan ibár 16 sófar mazé hotá iín faa za. Yárbade aiyóre 800 ingrazi, 800 ingrazi cónor mazé Arob olaye ekkán nam dil de, Arob olaye Kholije Bengal, Bengalor ikká ziyán doriya goillé, ziyán añára naf doriyar hoiré, naf doriyar gorottú goli, e Kholije Bengal híyanor duní hañsá, fosímor hañsá, fukor hañsá, duní hañsár zagaré e Arob olaye nam dil de Arkan en hoiyóre. Nam híyan Arobi olaye dil de. Ar hítararé foila cúrur mazé hé zaga híinot táke de hítararé Ruániya, Rohingya héen hoitó. Tóile hákikotor mazé Ruániya, Rohingya iín lofzó Rahama, Rahamiya, inti asté asté bodoli bodoli óiyore aiccé de. Iín asól ma gurat sailé Arobi lofzó. Hotá iín faa za de Tarikhe Islam Borma wa Arkan ibár 178 sófar mazé hotá iín asé. Tóile kitab híbar mazé yó hawala di lekkíl de, lekké de Tarikhe Borma, Fayyaror kitab Tarikhe Borma, ibár 260 sófa, 270 sófar mazé hotá iín tuwali faa zaibo. Tóile aijja history hotá eddúr loiyóre part nombor 2ore hótom goittó sair. History kitab iínoré, history hotá iínoré ze bái ende, ze bóin ende, ze maa bóin ende fúnor héfazot goríba. Gairotor sáñte, koumiyotor sáñte hotá iínoré fúniba, yad rakíba. E history hotá iín boyan gorónor wajár bútore ekkán wajá asé de, Mokka Córif Héramor dhake aññí uggúa añárar Mongduola fua lof failam, zibá metrik foijjé, híbaye añár loi beci bósa-bósi goijjé, Arkanor mazé 200 bosór uddúa no musolman óiye de héen hoiyóre. 200 bosór uddúa no bóle héen hoiyóre. Halake elómdar fua. Hétolla beci gairotor hotá, añárar hotá gín añára no zani, añárar history gín añára no zani. Beci afsusor hotá, hétolla nizor history nizoré nize sinón sa. Nizoré nize sinle manúic íbaye Allaré sini fare de. من عرف نفسه عرف ربه. Age nizoré nizottú siná foribó, toi Allaré sini faribó de. Te añárar dec ki, añárar koum ki, añáráre añára no sinir, hétolla Allaré sinte muckil ór. Hétolla aros gorí aññí, fottí bái ende, fottí bóin ende nizor history hotákkan yad rakíyum, héfazot goríyum. Aijja aññí eddúr ma hótom goittó sar, incáallah, ainda 3 nombor part loiyóre onorar hédmotor mazé házir óiyum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.